Lengkha. Tipraland ni bagwi. Kaisa tangmani. Tipraland ni chobarok chini sengkrak bodol Yehuda IPFT ni bai jugalijak chini flag tabuk boino sokpai tongphaio. Chwng chini Thelakung under o flag ni wa tanjak chwng kha khamani ekdom kha kaham ni kok tebo phai tongo. Tipraland ni chobani sengkrak rok tamo twi thangbai khe abo tei saimaliya. Chwng bachai phaio. Chini. Chwng bachai phaio. Chwng tongo. Hapung hatai se chwng pekhorwi nai hinai bagwi chwng phaio. Obono kunu dino bul ta khaidi. Ang chini youth ni secretary no swngna muchungo tamni bagwi o wa tankha. Tini wa tanmani de. Gonotontro deso gonotontro choba khai thangmani bagwi chini IPFT ni omono hatiyar. Flag. Flag bokong chwng tamo tini. Tamni hwnba chwng flag bokong bera wapi rok bai, wapi kongsa rok bai chwng kaiya. Chwng IPFT Tipraland no dam rwo. Boni bagwi chwng sapung maise oini kosto khainai. Chwng flag bokong tan phaio. Omoni chini first hatiyar. IPFT ni bagwi first hatiyar mono hatiyar chini flag bokong. Chwng flag kaina nango, boni bagwi chwng flag bokong tanlaio. Acha. Hingke aswk dol dol bahai khe phai oro chini bahai khe aswk bolongo tam khe tamni bagwi phaikha abo? Omo khe chini youth IPFT Takarjala Jampuijala division ni kaisa committee rok. Chwng chini unity tongo, chwng thansa tongo, thansa tongmani bagwi chwng tini mo hai khe chapjagwi nai phai mano, chwng omono sara Tripura rajyo phunukna muchungo, Tiprasa rokni thansa no. Chwng Tipraland ni fighter. Chwng omo hai rok dukh kosto bebak nuknai chwng. Aboni tei oro tini phaima klai kha. Mo chini ADC elaka no twiwi kwtal haste swnamnani prostuti kaisa puilani. Ang president no swngnai. Chini omo tamni bagwi ba omo hai khe wa bol. Omo hai khe twi. Chobano teibo phunukna bagwi obo khe chini flag wa tanmani. Chwng tini chini Takarjala Jampuijala division youth IPFT ni hoite chwng tini o flag wa tanlaijakha. Oro jotono janja samung tongmano yakar lainai. O Tipraland ni chobano teibo kwrak khaina bagwi phailaikha. Aswk kok jotono hambai. Belai belai khe hambai. O samung chwng swmai tangwi thanani bagwi chwng prostut khaio. Kar tongnai, rang tongnai. Chini secretary, president, warok chilaijak, warok lalaijak. Chini youth IPFT, Takarjala Jampui division. Obo khe chindara. Tamo nini abo? Nini abo tamo nusuk, nusuk no. Tini tangmani wasa thanti wasa rwngya nai ma hingo.